От ыйын саҕатыгар Бүлүү эбэ хотун биэрэгэр иккис Нөөрүктээйи сиригэр өссө биир ытык бэлиэ, дойду устуоруйатын кэпсиир сыаллаах, кэлбит дьону, ыалдьыты барытын нөрүөн-нөргүйэ көрсөр Кыайыы 70 сылыгар аналлаах өйдөбүнньүк турда. Икки сыллааҕыта Сунтаар улууһун кулубатын, саха литературатын, публицистикатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрин, бөдөҥ общественно-политическай уонна хаһаайыстыбаннай деятелин Михаил Тимофеев Терешкин 130 сылыгар аналлаах Алгыстаах аат айхалланнын, үтүө аат тилиннин диэн өйдөбүнньүк сүрэхтэммитин сунтаардар бары билэбит. Онтон бүгүн улахан ааттаах киһи бэлиэтин аттыгар аны дойду дьонун кэпсиир өйдөбүнньүк туран Нөөрүктээйи сирин-уотун, силиһин-мутугун үөрэтэр уонна үйэтитэр. Былырыын баччаларга бэлиэни туруорар сыллаах Сиэ нэһилиэгин ытык-мааны киһитэ Трофим Дьөгүөрэв тирэҕэ Нөөрүктээйилэр ханнаҕытый диэн улуус хаһыатыгар ыстатыйа суруйбуттаах. Онно хоруйдуурга улаханнык ким да ыксаабатаҕа. Онтон хата хааллаҕа диэн санаа киирэн эрдэҕинэ, Нөөрүктээйиттэн төрдүлээх Маргарита Чалбанова куорат олохтооҕо хайаан да наада диэн өйөөһүнүттэн саҕалаан икки киһи түмүктээх үлэтэ саҕаламмыта. Бу маннык халҕанан бара турар эбит буоллар ханна эмэ бэлиэ күннэргэ нэһилиэктэргэ түмсэллэрэ буоллар диэн өй-санааттан туруорулунна. Уонна оттон өссө маннык диэн баара. Хорохто бу нэһилиэктэри тэҥкэтэ тэҥкэ бэссиэ иһирэ киэҥ буолан хорохто талан бэссиэйэҕэ чугастыы туруоруохха диэн буолбута. Ону буоллаҕына бу манна сугулаан диэн урукку холбоһу холкуос туоҕа эбиэт даҕаны холкуос председателэ да манна үлэлээбитэ кииннэрэ манна этэ. Ол иһин бу кииҥҥэ туруордубут. Ону оттон сорохтор утараллар били кырдьаҕаһы төлө кыайан таххан көрбөппүт диэн өрө өрө сарҕастаах буолар. Но отон ханна бэчээт сиригэр былаас баар сиригэр ыантыр баара чуоккай барыбыт эрэ өйдөнөр вопрос. Ол иһин манна турардыбыт уонна ирэ табыгастаах бииринэн буолла бу манна бу эрээдэм турар бу Михаил Николаевич Тимофеев Терешкин биһиги сүрдээх улаханнык киэн туттар киһибит. Сахалар биһиги нэһилиэктэри улуу да киһи диэн ааттаатахпытына кыыс холоһуох киһи бу мэҥэ тааһа турар, ону кытта кэккэлэһэ турарбыппыт сүрдээх үчүгэй. Маргарита Алексеевна куорат өттүгэр, онтон Трофим Акимович маннааҕыларга бырайыактарын көмүскээн, кэпсээн, наадалааҕын ыйан, 200 чөкө курдук үбү-харчыны булбуттар. Онно көмө буолбут дьоннор Ил Түмэн депутата Хэмэн Бириэһин, Түбэй нэһилиэгин дьаһалтата, Кыайыы Сеттон диэн фонда уонна биирдиилээн дьон. Кистэл буолбатах, билигин үлэ, үйэтитии барыта үптэн тутулуктаах. Ол да иһин төрүттэрин ааттара киирбит бар дьон көмөнү оҥорбут дьоҥҥо, дьаһалтаҕа махталлара улахан. Второй Нөрүктээн нэһилиэгиттэн бу сэриигэ биэһин киһи барбыт эбит. Мин ити историческай данныйтан архивтартан көрөммүн биллим, урут хоччо билэхайдара дьыалайдаабат курдук билбэт курдук этим. Ону ааҕан көрбүтүм биэһин киһи барбыт, онтон 17 киһи төннүбэтэх, 33 киһи төннөн кэлэн манна холкуос, сопхуос үлэлэригэр үлэлээннэр оттон бары билигин биир да ветеран суох эбит. Ол иһин бу хайаан да бу хэттон сыллаах юбилейга хайдах эмит гынан биһиги бу бэлиэни булгуччу туруоруохтаахпыт диэн турунаммыт бу Трофим Акимовичтыын олох оттон дьаныһан туран оҥордубут. Ону оттон биһиги төһө кыалларынан бэйэбит күүспүтүнэн, бэйэбит хайдах ханыырбытынан уонна бу кырдьаҕастар билигин аһара аҕыйаатылар тыыл бэтэрээннэрэ онон били туһанан бу информация хомуйдубут уонна ахтыы хомуйталаатыбыт уонна кинилэр кинилэр били кэпсээннэртэн, ипсээннэртэн ото кинигэ хоруйуохпут, нэһилиэк туһунан кинигэ хоруйуохпут диэн бэлэмнии сылдьабыт. Дойду дьонун бэлиэтин арыллыытыгар сэрии иэдээннээх кэмнэрин кэрэһэлиир ытык-мааны кырдьаҕастар, кэнчээри ыччаттарынаан сеттуонтан тахса киһи буолан мустан өйдөбүнньүк арыйдылар, үөрүүлэрин үллэһиннилэр, үйэтитиини бэлиэтээтилэр. Бу кыайыы туһалары аналлаах өйдөбүнньүк бэлиэ турарыгар Түбэй дьаһалтата улахан көмөнү оҥордо. Ол курдук харчынан көмөнү оҥорон ити эдьиийбэр Маргарита Алексеевна эмиэ күүс-көмө буоллубут. Бу туруоруутугар даҕаны көмөлөһүүтэ барытыгар сүүрэн-көтөн ото биир санааннан бары туруордубут. Онно бу мин дьонум ийэм уонна аҕам мантан төрүттээхтэр. Нөрүктээйи сиригэр төрөөн үөскээн Түбэйгэ кэнники кэмҥэ үлэлээбиттэрэ. Мин бэйэм Түбэйгэ төрөөбүтүм. Онон бу Кыайыы иһит туһунан аналлаах өйдөбүнньүк улахан суолталаах кэнник кэлэр кэскилгэ, кэлэр ыччаттарга. Өйдөбүнньүккэ Нөөрүктээйини олохтообут, салайбыт улахан дьоннор. Биоһон сэриигэ барбыт буойуттар албан ааттара, сэдэх идэлээхтэр, суруйааччылар уонна нөөрүктээйи үлэһит дьонун ааттара-суоллара киирбиттэр. Хаһан эрэ бу кэрэ айылҕалаах дьикти сиргэ, дьонноох-сэргэлээх нэһилиэккэ олох-дьаһах барҕаран олордоҕуна, сүүрэ сылдьыбыт уончалаах кыргыттар-уолаттар, билигин сыл-хонук ааһан аастыйбыт баттахтаах, араас олох очурдарын көрбүт-истибит дьиппиэн харахтаах кырдьаҕастар үгүс сыллары уҥуордаан элбэҕи да кэпсээтилэр, арааһы да иһитиннэрдилэр. Ото былыр хокко саҕанаабыллаады. Мин хоккос олох хаҥа олохтонон эрдэҕинэ кэллэ хаҥа үөһэлэрэн гынан эрдэхтэринэ таата нэртэгэ уонна киһиҥин бары баран бүппүт буоллаа дии төннөрү төннү төннүмэтэҕэ уох ол мин кэргэним икки убай иккиэн Сэрии барбыттар, эргилбэтэхтэр. Кимнээҕий? Киргиэлэй диэ, Микииппэр диэ. Анна Ньукулаевна уончалаах кыыс сылдьан бу сиртэн сэрии толоонугар аҕатын, убайдарын уонна кэргэн буолуохтаах чугас доҕорун харах уулаах атаарбыт курус түгэни бу курдук ахтар. Төрөөбүт сирим бу, улахиин түспүттэрэ. Мантан үс-түөрт биэрэстэлээх эмээхсин сыһыыта диэҥҥэ төрөөбүт үһүбүт. Онон Ийэм аҕам бу дойдулар уонна алтыан сыллаахха дылы бу Нөөрүктээйигэ олорбутум. Оттон мин мантан маҥнай 42 сыллаахха аҕам барбыта, хубу хуманан ытаа хоҥоон манан атаарбытым өттө. Ону аҕам баран баран доруобуйатынан сыыллан баран 44 сыллаахха нэһиилэ һуккуруур дууна туоҕа кэлбитэ, ол кини Уралга Молотов, уруккунан Молотов куоракка трудовойга сылдьыбыт этэ. Онтон буоллаҕына 43 сыллаахха маамам кытта төрөөбүт быраатын ииппитэ, маамата ол оҕону төрөөрү өлөн хаалбыт, ол уолу төрөөрү, онон олох кытта төрөөбүт таайым Андреев Трофим Николаевич диэн 43 сыллаахха мантан барбыта. Онно Кини буолла юридическайга үөрэнэ сылдьар эбит уһахха. Манан мантан үс-түөрт биэрэстэлээх Хомустаах диэн сиргэ олорор этибит. Бу манан быһа бардахха Кучанай диэн сиринэн кэлэн ибиһиктиэйэҕин сиэтиһэн кэлэн иһэн ол Кучанайга хатыҥ охто сытарыгар онно иккиэн ытаспыппыт. Ону маннык диэбитэ кини. Мин тугум да суох, ол эһиги аҕаҕыт баара буоллар, баҕар тыыннаах хаалыа этигит, онон аҕаҕытын күүтүҥ, оттон соҕотох киһи баҕар барыам, баҕар кэлиэм диэбит уонна кэлбэтэҕэ. Ол туох ыстаарсай сержант буолан баран туохха Одесскай уобаласка Тараба диэн дэриэбинэҕэ көмүллэ сытар. Тимофей Дорвидонтович бу үтүө Нөөрүктээйи сиригэр оҕо сааһын кырдала ааспыта. Билигин аҕуонуттан тахсыбыт кырдьаҕас ол үтүө уонна ынырыктаах кэмнэрин күндүтүк да, курустук да ахтар. Мазыр Тимофеевтолон ааспыт кырдаллара бу. Ханны хайалары бутун билбэппин. Корут холкуос саҕана Тоойун Октаайы нэһилиэгин бу киинэ Оҕулаан диэн хамана турбута. Ол оҥорго өттүгэр ол аартык баар. Итиннэ оҥорго өттө буолан Бэссиэ диэн туһунан бригада уонна бу өттө Тэҥкэ. Нэһилиэк ылларыгар мин кыра буоллум. Бу өттүгэр кыратык сылдьар этим. Киһиэтэххэ аҕам алгыһыт этэ. Онтон Тыһыынча 904 эмэ сыллаахха туох кыайыы буолбутугар ыһыах буолбута. Итиннэ ойоҕос мэлиһэ хуоната баар. Онно ол анныгар ыһыах, ыһыах буолта. Галина Иннокентьевна тэрээһин биир ытык-мааны саастааҕа, сэрии ыар сылларыгар араас ыарахан быһылааҥҥа түбэспиттээҕэ. Оннооҕор аччыктаан орто дойдуттан күрэммит дьонун-сэргэтин илэ бэйэтинэн көмпүттээҕэ. 42 сыллаахха сэриигэ аччык киһи барыта пиэрмэҕэ мунньустан олорбуппут. Оннотон мин аҕам суох этэ, ийэм баар этэ, ийэм буоллаҕына ыалдьа сыппыта. Онно үөрэ 13-тээх кыыс этим. Ол ийэбин харайан ото аҕам уоҕун өлөн хаалбыта. Ону харайаммын ото бэйэм харайдым, көрдүм, биллим уонна Түмэппиэйэп кулаах хайыҥҥы дьиэтигэр онно таһааран уураҥа истибит. Хаас кулун тутарга биирдэ көммүппүт. Ото ол аччык дьылга буоллаҕына ол пиэрмэҕэ олордохпутуна аҕыс киһи хорбуйан өлбүттэрэ. Ото туох да аһылык суох таҥхан бэкиимэни көтүтэбин былыр малатикка диэн эп баар этэ. Ол онон бурдук көтүтэллэр илиилэринэн эрийэннэр. Ону тахха-таххабын күн аайы көтүтэбин, сэттэ бураатта этибит. Хаамай көччүгүйбүт иккилээх оҕо этэ. Ол маамата өлөрүгэр иккилээх хаалбыта. Ону харайан улаатыннаран бу биэс уончатыттан таххыбыт кэннэ өлөн хаалла ити. Өлбүтэ бу манна бу манна олорор. Дьиэтэ ити билигин да турар эмээххинэ ити манна баар. Бэлиэ тэрээһиҥҥэ Дьокуускайтан, Бүлүүттэн, Үөһэ Бүлүүттэн кытта кэлэннэр суолталаах күнү уруйдаатылар. Мэхээлэ уола Харысхан, Үөһэ Бүлүү олохтооҕо, 1846 сыллаахха төрүттэммит иккис Нөөрүктээйи нэһилиэгэр бастакы кинээһинэн олорбут Уйбаан Обоюков Уһук Уйбаан төрдө-ууһа буолар. Биһиги төрүттэрбит үсүллэр үөстээх Элиэнэ эбэ хотун кытылыттан Арыы Бүлүү, Сыа Бүлүү, Хоргун Бүлүү кытылын үтүө иһирии дойдуну анатан олохсуйбуттар. Онно кэлэллэригэр бу Обоюковтар, Модьугу Обоюков диэн баар эбит, бастакы киһилэрэ. Ити уҥа сэттис үйэ бүтэһинээҕи ол киһи үс уоллаах, Дордоло, Уйбаан бу кинээстээбит уонна Тимэппиэй диэн. Ол дьоннору били христианскай кэм буолан тус-туспа араспаанньа биэрэллэр. Дордолоҕо Обоюкап буолар Уйбон бу Уйбаанын уһуктаах Уйбаан кинээһин хороҕор Уйбонов дииллэр, хороҕор бу Обоюкап дииллэр, онтон кыра инилэрин Тимэппиэйэптэр буолан хаалаллар. Тимэппиэй диэн аатынан. Онтукаларын бу Тимэппиэйэптэр эскиттэр ити токур кулубалаах буола сылдьаллар. Дьиҥинэн барыта биир сыдьааннар, биир аҕа уустар, Обоюковтар диэн ити Өлүөхүмэттэн кэлэн бу манна сир дойду анатан олохсуйбут дьон. Иккис Нөөрүктэйи ытык бэлиэтин туруоруу кыттыылаахтарыгар бааллар, биир аймахтан хас да эр киһини сэриигэ атаарбыттар. Атыйахтыы аймаабыт эрэйдээх муҥнаах олохтон ордубуттар. Аччык сут дьыллар толуктарын сиргэ-буорга бэйэлэринэн көмпүттэр. Бу барахсаттар бэлиэ тэрээһиҥҥэ ол кэм эргитэн, араас санааҕа ыллардылар, кэнчээри ыччакка кэрэни түстээтилэр уонна күндү дьоннорун, көмүс ааттарын билиитэҕэ бигэргэппиттэргэ сүһүөхтэригэр туран сүгүрүйдүлэр. Бу буоллаҕа өтөх төҥүргэстээх, сур кэриэстээх диэн өс хоһоон туолуута.